Sajid bhai muppa varsa dumbu enanla launch malli nare enna first check are tikidini probably in the history first time ever onji producer red generation da janoklene actor naklene launch malpuna Talab is a love story, an intense love story uh, with a very very strong nama storyline, very strong storyline. Third India worldwide release ಆವೊಂದುಂಡು ಆನಗ ಒಂಜಿ ವಾರದೊಂದು ಕಂಟಿನ್ಯೂಸ್ ಪ್ಯಾಂಡಮಿಕ್ ಆತ್ರ ಒಂಚೂರು ಡಿಲೇ ಆತನು ಒಂಜಿ ವರ್ಷ ಎಂಕುಲು ವೇಟ್ ಮಲ್ತೊಂದಿತ್ತ ಸಡನ್ಲಿ ಡೇಟ್ ತಿಕ್ಕಿಂಡು ಎಡ್ಡೆ ಡೇಟ್ ತಿಕ್ಕಿಂಡು ಡಿಸೆಂಬರ್ ಮೂಜಿ ಎತ್ತ ಒಂದೇ ತಿಂಗಳ ಟೈಮ್ ತಿಕ್ಕಿನಿ ಪ್ರಮೋಷನ್ಗೆ ಸೊ ಹೀಸ್ ಬಿನ್ ಬಿಸಿ ವಿತ್ ಪ್ರಮೋಷನ್ ಮಾತ್ರ ಊರಿಗೆ ಬತ್ತದ ಎನಾನ್ ತೂದು ಮಾತ್ರೆಲ್ಲ ತೂದು ಅಭ್ಯಾಸ ಆಯ್ ಗೊತ್ತುಂಡು ಎಂಕ ಅಭ್ಯಾಸ ಉಂಡು ಗಡಿ ಗಡಿ ವರ್ಷ ವರ್ಷ ಊರಿಗೆ ತೇರಿಗೆ ಬರ್ರೆ ಭೂತ ಪೂಜೆಗೆ ಬರ್ರೆ ನಾಗದೇವರನ್ನ ಪೂಜೆಗೆ ಬರ್ರೆ ಅಂದು ಪ್ರತಿ ವರ್ಷ ದೇವಣ್ಣೆ ಅಂಕುಲು ಧರ್ಮಸ್ಥಳಕ್ಕೆ ಸುಬ್ರಹ್ಮಣ್ಯ ಪೋಪರ್ ಆಯ್ಕೆ ಆಯ್ಕೆ ಒಂಜಿ ಮನಸ್ಸು ಹಣ್ಣು ಪಾಪ ಎಂಕ್ ಪೋಡಿಂದು ಅದಾಗ ಒಂಜಿ ಗ್ಯಾಪ್ ತಿಕ್ಕಿನಾಗ ಆತ್ರ ಎಂಕುಲು ಕಾಂಡದೈನಿ 10:30 ಫ್ಲೈಟ್ ಬರ್ತದೆ ನಾಳೆರಿಗೆ ಪಿರ ಬೋರೆದು ಆಯ್ಕೆ ಇನಿ ಆಯ್ನ ಫಸ್ಟ್ ಪ್ರಿಂಟ್ದ ಚೆಕ್ಲ ಉಂಡು ಬೈಯಾಡು ಆಯ್ಕೆ ಆತ್ರ ಎಂಕುಲು ಆಯ್ ಮನಸ್ಸು ಹಣ್ಣು ಆಶೀರ್ವಾದಕ್ಕೆ ತೊಂದು ಪೋಡಿಂದು ದೇವಿಮಾನ ದುರ್ಗಾ ಪರಮೇಶ್ವರ್ ಎಂಕ್ಲೆ ಮಾತೆರೆಲ್ಲ ಬಪ್ಪನಾಡು ದುರ್ಗಾ ಪರಮೇಶ್ವರ್ ಶಮಂತೂರ್ಲ ಪ್ರತಿ ತಿಂಗಳು ಎಂಕುಲ್ ಅನ್ನಂದು ಎಂಕುಲ್ ಪ್ರತಿ ವರ್ಷ ಪೋಂಡುಲ್ಲ ಎಂಕ್ ಕಂಡಾಬಟ್ಟೆ ಸಪೋರ್ಟ್ ತಿಕ್ಕಿಂದು ಎಪ್ಪಲ ದೇವಿನ ಬಾ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ ಇಲ್ಲ ಎಂಕ್ ಎಪ್ಪಲ ಬಂಗ ಆತಜಿ ಒಂಜಿ ಫ್ರೈಡೇ ಅನ್ನ ಪಿಕ್ಚರ್ ನಡದಿಜಿಡಲ ಆರ್ಯನ ಎಂಕ್ ತಾಕತ್ ಕೊರ್ದು ಏನನ್ ಪೊರ್ಲುಡ್ ಸೆಟಲ್ ಮಲ್ದೇರು ಪಪ್ಪಾಗ ತೀರಂದೆ ಪುನಗ ನಾಲೇನ್ battled across genres in terms of the content. So how do you see will Ahan also be doing the same thing or experimenting with various topics, or will it be more of an action oriented See the beauty before Ahan talks here, I'd like to say something here, that what you see in RX 100 is everything, probably 50% of it is unused. Whether it's Ahan's action or dance, he's not even 10% of what he's capable of doing because the script didn't demand it. The script was more about intensity, script was more about performance. He's a small town boy who falls in love with a very rich, very affluent girl. So it's that story. Yeah. I mean, as of now, I'm kind of getting that tag of an action hero. But like Dad said, I'm not very keen on that tag. I want to explore different genres, definitely. For me, performance is what I focus on the most, and that's why, like Dad was also been saying, that we didn't really explore. I've been training for such a long time, whether it be dance, martial arts, weapons training. I probably haven't even used 5 to 10% of that in this film. So for me, it's the character and the content of each script.